Delegasi Kantor Berita Nasional Malaysia Bernama yang beranggotakan 10 orang dipimpin oleh Deputy Editor-in-Chief of News Service, Shukri Ishak, melakukan kunjungan resmi ke Kantor Berita Negara Timor Leste, Tatoli, di Farol, Dili pada 18 September 2025. Kehadiran mereka disambut hangat dengan pengalungan tais oleh Ketua Dewan Direksi Tatoli, Noemi Falcão, sebagai simbol persahabatan. Setelah penyambutan, kedua pihak melaksanakan pertemuan selama hampir 30 menit, diikuti dengan tur meninjau fasilitas Tatoli. Sebagai informasi, Ya, kita melihat peluang kerjasama yang boleh dilakukan antara Bernama dan Tatoli untuk mengadakan satu perjanjian persefahaman, memorandum of understanding, untuk kita bertukar berita, untuk bertukar program juga, dan kita harap benda ini dapat dilaksanakan dan ini akan ada perbincangan lanjut untuk mengadakan satu kerjasama yang lebih baik lagi dalam pertukaran berita untuk memudahkan pertukaran berita antara Timor Leste dan juga Malaysia. Yang kita lihat yang boleh, potensi yang kita lihat adalah tentang satu pertukaran berita, kemudian program untuk latihan bersama, kemudian pertukaran attachment for reporters, mungkin reporters Tatoli boleh ditempatkan di Bernama dan wartawan Bernama juga boleh ditempatkan di Dili. Ohin ami ko'alia i ami to'o iha konkluzaun ida katak ami sei, parte rua sei prepara draft akordu ida para husi parte Bernama nian hakarak dehan asina bainhira kuandu Timor-Leste ofisialmente adere ba ASEAN. Tanba ne'e maka ami hanoin katak ami tau ida-ne'e ba iha koordenasaun iha parte Tatoli nian mai. Depois iha draft ne'e ami sei diskute teknikamente atu ko'alia kona-ba kooperasaun ne'e halai liu ba saida. Tanba ne'e mak ohin ami hanoin pontu prinsipál ne'ebé maka ami hanoin dehan bele tau iha akordu servisu hamutuk ne'e maka ida kona-ba interkámbiu jornalizmu. Ida mak kona-ba formasaun ba jornalista sira, depois ami mós ko'alia kona-ba hanesan troka konteúdu entre ajénsia notisioza Estadu nian rua ne'e. I mós ami ko'alia kona-ba oinsá mak bele parte rua hanoin ona atu estabelese be korrespondente Malaysia nian Bernama iha Timor-Leste i Tatoli nian mós sei estabelese iha Malaysia. Bernama adalah kantor berita resmi pemerintah Malaysia yang didirikan pada 1967 berdasarkan Undang-Undang Parlemen dan mulai beroperasi pada 20 Mei 1968. Sementara itu, Tatoli merupakan kantor berita resmi negara Timor Leste yang diluncurkan pada 27 Juli 2016. Kunjungan Bernama ke Tatoli tidak hanya menandai upaya mempererat hubungan media, tetapi juga mencerminkan dukungan Malaysia terhadap Timor Leste yang tengah menempatkan posisi barunya di ASEAN.